Introduction. Hello, everybody. You are welcome to Proud Mom Gist TV. If today is your first time coming across my Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, do me well, like and follow my page. Invite more people, more single mom, more men, everybody to my page. My page, I'm here to introduce what I do in my page. Number one, I am a content creator. When I talk, you like am, give me like and love, give me star, support my channel, make e take go far. The more una dey give me star, give me like, e dey make my video dey go viral. If you no like wetin I talk, please waka pass. You know say that one no be for you. I can never be doing what will please one person, okay? I am a content creator. I am content creator. I do blogging. When I come across some video I need to contribute on, I contribute, okay? I contribute, okay? I do blogging. Right from day one, I have been a blogger, okay? I'm a blogger. In case I dey interfere for wetin I no like, make una no find am to be funny, okay? That is my work, blogging. I sabi chook mouth for wetin no concern me. Na me be that, okay? I sabi dey talk for wetin no concern me. Okay, so that means I just dey tell una, make e no be funny to una. Okay, guys, and I do a lot of things. I do sports in my page. Okay, even though na pant and bra I take do am, make una no find am, make una no insult me. Okay, na summer na we dey. I no fit wear buba take do sports. Because of una, if una want make I still wear buba take do sports, I fit still dey wear am. Since una say who dey wear small small things, na im make am be ashawo. People wey dey fornicate for husband house, dem dey tie body, no be by that one, okay? I do a lot of things on my page. I do lifestyle. I do a lot of things. I come across a lot of things. I do showcasing. Anything I buy, I dey like to show. I'm a mom. I motivate people with mother experience. I'm a single mom. I motivate women with mother experience. I'm a single mom. I fight for women. Okay? I fight for women. Because I don't like the way single mother plenty for everywhere. No be every single, all single mother no just get character. Na make am dey pain me. Okay? And I don't like men wey dey abandon pikin. I fight against it. And I don't like men wey dey depend on women. I fight against it. I don't like men wey dey talk down on women. I fight against it. Okay? So if una see me dey talk to anybody, una know say na my work. Okay? Na my work. One, I blog. I am a content creator. I am a content creator. Okay? I am a mother of two boys. Single mom, not married. In case you want to marry me, you are free. Okay, I'll soon give una the list of man wey I dey find. I never still get. Okay? Support me by giving me star. Support single mom that is managed in Africa, not in Europe. When you call me, I give you the little I can. Na make una dey like my page, una dey support me. I fight for women. I love women so much. Okay? I love women so much. Na make if I want talk to some women, I no dey use 10 years talk to them because na fellow, if na man, na if you use 100 years, dey saga am. Woman, you get where I go do and reach, I just still rest. Na make am good, make we dey respect ourselves, okay? So women, wey love truth, una love truth, una love wetin I dey do. Una dey support me with star, share my video, give me love and like. I no dey do negative. Anybody wey una see me dey insult, una know say the person na im call me. I need to answer. Because if you no answer them, they go feel say maybe you dey fear them. You need to let them know say you sabi wetin they sabi. My own work na content creator, blogging, motivating, make people happy, do sport, dance. Sometimes I dey come out, I go dance, you know, just make people happy. I go come out, I go talk about gbola and kpekus, how to satisfy woman. I dey do relationship talk because me, I don first fail. I know wetin I no like wey dey make me fail. So I dey teach our men, make dem for dey sabi. I mean, see the rate of single mother, rate of cheating to reduce. E no make me spoil. How to give style. How would they give style? How to give style. I dey teach. I dey talk about big cassava work and small cassava work. How to use hands. I do a lot of things in my channel. Okay? So if you never like and follow all my pages, Proud Mom Gist TV, Proud Mom Talk Show, Proud Mom TV, Osho Proud Mom, aka the Lioness, my TikTok, my Instagram. Follow me out there. My Instagram na new Instagram. Make una support me. Support your sister, okay? Be your fellow woman keeper. I am a voice. I am the voice of single mother worldwide. If you touch one, you touch all. That is my introduction. Okay, guys? God bless you all for watching. Una no mind my attitude. They say you cannot read the book without you not open am. Come close to me, make you know who I am. I may be doing something you don't like. That does not make me a bad person, okay? I have the qualities and the characters all men wish to have. Okay? So God bless you all for watching this video. Don't forget to share it and give me a huge of thumbs up.